Bismillahirrahmanirrahim. Sampai lilin kah bro? Ada jo jago biar lagi di dalam yang kereta terus minta. Makan aja. Terus. Makan jurus tumpil. Balas juga, strike juga. Mantap. Selengkor. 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 Pagi-pagi Oh. Baby GT strike. Aku apa ini? Jit nih. No. Anti boncos sudah. Draknya bunyi. Nah, awas itu jatuh. Wah. Ini blongsongan lagi ini. Pakai goreng malam kena. La ilaha illallah hiu, Masya Allah. Hiu wal. Otek itu. Iya betul. Iya. Wih, hiu. Ikan apa ini? Tarikannya kok kayak lucu. Ekor koneng. Wah, mantap. Otek ganal tapi. Otek tapi ganal. Oke. Andal otek nih. Oh, anu lagi GT lagi. Merah. Itu nanti merah kalau udah besar, masih coklat. Tang. Kapal batanahnya nih. Anu, lain batu pula bawahnya.
Itu apa maksudnya tuh? Ayo, bos. Aku nih ada pancing silakan tangan. Kok kira Mike maju ke sana, bos. besar. Oh, telang ah. Mau telang apa tenggiri gitu? Hah? Sama yang tadi. Nah. Apa nih, bos? Gini dong, gede dong. Wih. Wih. Tenggiri. Otek kau. Kelihatan mujur. Belum. Lain lah. Sama tuh kayaknya. Lo kumis ada? Kalau muter otek. Ah, otek bang. Males ya mangkat. Sembarangan. Iyo, iyo. Kayak rasanya pas Ngilu. Sentimen nih, kameramen nih. belum kena. Masih melawan, jangan. Oh. Belum. Enak belum sama. Ya. Nah.